warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, teman-teman dan dunsanak sadonyo. Pagi hari ini kita akan mengunjungi salah seorang bapak-bapak penjual kerupuk Palembang di jalanan, di salah satu trotoar jalan yang berada di Kota Pariaman. Kita akan temui, kita akan tanya motivasi apa yang membuat bapak-bapak tersebut masih bertahan sampai sekarang. Karena menurut akal logika kita, sangat tidak mungkin hanya dengan berjualan kerupuk yang kita tahu bagaimana harga dari kerupuk tersebut, tapi beliau bisa bertahan dan memenuhi kebutuhan hidup keluarga beliau. Tapi sebelum itu, jangan lupa subscribe, like, dan komennya. Salam Polisi Piaman Bagarah. Salam. Kami tanya-tanya di RT lah, Pak. Iya, RT. Pakai masker. Ada di masker? Iya. Apa rancak? Bapak tinggal di mana? Oh, ya. Oh, Cimparuah ya. Oh, di Piaman. Iya. Cimparuah ya. Keluarga bara urang, anak? Ambo nyo, nah, sado anak, ya? Ambo koto saketek. Ambo patang kajo pada mantang, tapi Oh, sate. Kalau ambo biasa, ambo baru tahu. Oh, urang rumah jo. Baik, baik. Memang anak lah jo, ya? Anak memang lah jo. Kemudian, oh, nak jadi bupati. Iyo, iyo. Kok galeh? Bara sahari dapek dek Pak ko? Yo, dapek dak tantu. Bara paliang tinggi? Ini 50, 60. 50. Tu barasiah tu. Udah kan? Kadang kan, ya, ini nasi apa udah, nasi goreng, ya. Iya. Apak dapek bali ko kan di ma, Pak? Di Lapai tu. Bali Lapai, bawa siko. Berarti rato-rato sahari tu dapek 50 ribu, ya? 50 ribu. Kadang ado kosong. Kosong. Kini ko dari pagi ko lah urang lah. Dari pagi ko muncak. 10 ribu. Jadi, kuncinyo yakin, Pak, ya. Yakin. Kalau kito yakin, pasti ado rezeki. Berarti dari pagi 10 ribu baru. Iyo. Tapi, itulah, Pak. Dia mau yakin, dak kini udah datang, udah tunggu. Dia mau jangan kurang. Memberi lebih baik daripada tangan di atas lebih baik. Dan iko daripado awak berbuat yang rendah, lebih baik sedekah. Wah, mantap, Pak. Masih bisa, indak mancari urang banyak. Iyo, iyo, iyo. Masih bisa. Iyo, batua. Kalau indak, bisa juo. Kalau urang 79. 79, tapi awak tetap yakin, Pak, ya? Yakin. Jadi, kami kan lah lamo lah caliak-caliak Pak, ya. Caliak, artinyo merdeka, Pak. Manggaleh Apak ko agak unik bantuak e. Iya. Unik artinyo, dak di kadai doh kan. Iya. Nan digaleh karupuak. Tapi Apak bertahan taruih di siko itu. Makonyo kami, Apak ko agak unik. Jadi kini merdeka, Pak. Tadi Pak ngecek tadi baru laku duo, iya, duo ya, 10.000. Iya. Rato-rato ke pendapatan Apak kan 100. 100 ya. 50 ah. 50 ah. Itu ado hari nan 2 hari tu, contohnyo lah, 30.000. 10.000 ya? Hari Sabtu 10.000, hari Minggu 10.000. Kali. Oh. Jadi itulah, Pak. Alhamdulillah. Yang galeh Apak ari ko, bia ambo bali sadonyo. Galeh Apak ambo bali. Tapi beko, Apak jua baliak. Apak jua baliak, Apak simpan pitihnyo. Lah. Beko ambo bali galeh. Ambo bali. Ya. Ko ambo bali. Tapi Pak jua langsuang. Jadi, jadi. Pak jua, Pak simpan beko. Jadi. Urang macam ni kan banyak urang buek PT, sampai naik kan. Dia boleh terus berjalan, dia kurang. Tapi yang menarik dari Apak tadi tu, ya, Apak yakin, ya, yang rezeki tu ado. Yakin, yakin, yakin. Oke. Makasih, Pak, deh. Indak pagi, siang, nak siang. Mudah-mudahan lah. Amin. Nah, Pak. Makasih, Pak, ya.